Ya ilah, panas sama ngentrak-ngentrak begini. Mana bocah kola belum juga pulang. Lagian, apaanan kolahan online? Ilok segala ke sekolahan. Ngapain? Mana rumah sampai dibelatak begini, orang diberesin dulu. Mana perut gue lesu banget ini. Baru kena lontong doang tadi 13 biji. Ah, deh ampun gue mah. Nah, ini dia nih bocahnya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang wadon ayab-ayaban wewe gini dari mana tahu? Ah, ampun. Ih, salah. Songong. Maaf, Mbak. Elah. Lagian dari mana sih lu? Tengah hari bungkak begini baru balik. Mana rumah beratak banget. Telotok ono pemuteng banget di ubin, orang mau diepel dulu. Ya elah, kayak kita ngari-ngari marah-marah baik. Malu nama tetangga. Orang malu gua sama tetangga. Emang gua minta empan sama tetangga. Gua lapar, ini lapar. Gua balik dari mana-mana. Orang ada orang di rumah. Ya demi ke ono di dapur. Mana mie-nya? Apa mie satu lu garis tadi pagi? Beli apa Ki? Mie habis mah di warung Batak sono. Oh, guan banget, kudu apa-apa kudu ada. Duitnya ora. Apa duit segitu-gitunya lu badok? Lu dari mana? Gua tanya. Lah ah pulang sekolah, Mbak. Apaan sekolah udah mulai. Lah, sekolah sekarang mah bukannya online. Lah iya, orang-orang mah sekolahnya online. Apaan nyai mah orang punya kuota. Kudu ke sekolahan. Iya, lu mah orang kalau ada kotak nontonnya drakor mulu sih. Giliran gak ada keperluan, jadi ribet lu. Makanya beliin kuota yang banyak biar sekolah online di rumah. Segala apa baik. Makanya ontong olok-olok kalau pakai kota, dikit-dikit makanya. Ih, olok bagaimana sih, Mbak? Orang mah masang wifi di rumah kayak temennya Ino, pasang wifi, orang olok. Ih, wapak wifi, wapak wifi. Puasa wifi, muka lu kayak teh sampi. Bila muka glowing kayak gini dikatain kayak teh sampi. Lah murun muka babanya kayak gimana? Kayak tai bagong. Udah apa, Mbak? Untung bercanda baik. Pasang wifi biar bisa sekolah online di rumah. Yah, elah segala apa baik lagi kola. Udahan bayaran mah. Gua sampai sasak susruk, sungkang sumbel nyari duit buat bayaran lu kola. Sekarang apa? Baik lagi segala suruh masang wifi. Kan gua mau orang ngerti. Emang zamannya lagi begini, Mbak. Emang ge, bapak mau orang sayang sama anak? Buset. Maka dikata orang sayang gua sama anak. Nyi, kebon, kambing, sampi, entog, sampai cecurut gue jual buat elu kola. Kurang apa baba? Maka dikata orang sayang. Ya elah, elah, elah. Kecewa. Wet, aki-aki bisa bae ngarang-ngarang cerita. Tahuan, sekolahnya Ima orang bayaran, dapat bayar siswa. Bayar siswa? Iya, Mbak, itu yang sekolah gratis. Set, beasiswa, onyon. Iya, itu dah pokoknya. Nih ya, babak mana? Kebon habis, sawah habis, sampi habis, kebu habis, kambing habis, rumah habis. Emang buat nyai sekolah? Takano? Buat ngaku baba mah. Nyawerin bae sinden. Buset, itu mah dulu. Sekarang? Ongkoh. Nah, nah, nah. Makanya tuanya berangsak. Bagaimana? Saya pulang ke rumah mak nih. Lele jangan nih. Lah murun kalau lu balik ke emak lu, gua siapa yang ngurusin? Menurut tua begini. Makanya, Mbak, jadi orang mah jangan kebanyakan lagu. Giliran saya sekolah ge, jadi ribet. Blangsak dah. Ya elah, jadi apa-apa diomong. Udah ntar sabar aja. Udah sekarang udah siang nih. Udah son cari ke nasi gih. Udah di sawah lapar banget ini. Apa yang mau dimasak, Mbak? Berasnya ge konora. Tempayannya ge pada ngejomplang ono. Ada salah tuh, Nyi. Apa nggak abah mah ada? Ih, alah. Orang wadon ini, Mbak. Ilok suruh ngedesel. Mana panas banget, suruh dorong-dorong roda, ya. Ah, lu memang merehal bae kalau disuruh. Udah pokoknya sekarang mah gua lapar banget ini. Lu cariin apa ge? Gua makan. Terus sono. Ya udah, tungguin ya, Mbak. Ya. Salin dulu. Ya, sono. Gua kandang dulu ah. Mbak! Mbak! Oi. Makanannya udah emprak ini, Bro. Iya. Nah begitu jadi orang wadon udah gesit. Udah lapar banget gue ini. Ya, sumbrah orang mana gue ini. Dari pagi gue baru kena nasi. Ah, akhirnya makan juga. Ya udah bawa makan dulu. Nyai ambil air dulu ya. Nih, sono. Akhirnya makan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Bujuk gabah. Buset deh, emang gua udah lumping suruh makan gabah. Ya elah bocah gini beda amat. Gabahnya.